niji bektigoto choli tongo. Bini je manthai tongmani abo jotono lukuni hamkraini bagwi khe a rangno yapharjagwi tongo. Aswk jora tei siwi tongo, khai tongo chini ha bubagra. Tophuno kisa kisa borok tongo, buini bodolni, buini party ni. Kisa kisa kok saka hwnkhe kisa kisa rang mano, aboni bagwi bubagrano hamya sao. Are kwpal, nwng je Greater Tipraland bubagra twi phainai chwng jotono thansa wngwi sanwi tongmani, a Greater Tipraland mankha hwnkha hwnkhe nwng khe biyang thanai ba nwng khe khibwi da rwjakno? Nwng bo to khibwi rwjak glak bwle? Nwng bo to Tiprasa hwnwi tongnai bwle? Tophuno buchiya, hamya sao chini bubagrano. Tini bubagra tam khaya tongkha. Nijini jora, nijini jora bebak no khibi rikha. Dophani samung khaina bagwi no khe. Tini London o thangwi chini hukumu mukumu no, chini kanmung chumung no phunugwi kha. Tini kuno party, kuno state obo hai khe opportunity maya kho. Tini chini bubagrani bisingtwi, chini TTAADC hapangni bisingtwi, tini a opportunity chwng mankha. Chwng belaino kwpal kaham. Chwng Tiprasa wngwi naki sinimung mamani bagwi. Belaino uansukna kok, chini rignai risa London o thangwi phunukjakha, chini culture no phunukjakha, bahai khe teibo chwng develop khainai, abono twi bubagra kok saka a jagao. Bwskango chini bwsarokni, bwtwirokni, chini phayungrokni bagwi school kaham porinani bagwi khe kok rwkha. Kaham porimung rinai, kaham swrwngmung rinai, abo haini bagwi bubagra khachigwi tongo. Tini se jora twi chwng tam mankha, aswk bosor alada party khaio, phaio thango, kuchu phano khaida mankha, kunu phan maya. Tini bubagrani bisingtwi TTAADC hapang mamani yagulo, Bidhan Sabha o MLA mamani yagulo, tini chini amchaio kunu jagao bebak jaga complete wngya phano, kunu kunu jagao lama, twi jotono kisa kisa phano khaijagwi tongo. Ar belai kheno kwpal kaham, chini Sipahijala district ni bisingo bubagra o jaga bo khopjago chwng bai baksa tongnani bagwi. Bobo gosio chwng. Tai kaisa no kok bubagrani je imangno mukthang khaina bagwi bubagra chwngno tam kok kwchar, chwngno kaisa no kok kwcharo thansa tongdi, thansa ta swbaidi, kebni bagwi hamya sayaui ta walaidi, jotono kaham tongdi hinwi nake. Chwng abono kok ma narwknai, kebni bagwi chwng hamya sayaui jotono kha kaham bai khe lam sogwi nai, kebo bujiya tongkhe chwng bujogwi nai, chwng bono jodi bul buja buji wngwi tongkhe chwng abono kaham khe bujogwi chini logi twi bubagrani logi o twinai, chwng bubagrani imangno puitu khailainai, tai chwng bubagrani bisingtwi chwng Tiprasarok dopha yok sama mannai, tai chwng Greater Tipraland achievement khainai. Aswk kok sawi no jotono no hambai, bubagra ayuk logwi tongthung, YTF ayuk logthung, TWF Tipra Motha ayuk logwi tongthung, jotono no hambai. Belai hambai chini YTF ni president no. Phaidi hinkhe chwng haino hai lerwi kok khwnamani bwkhak no thanglainai. Ang tabuk jora yapharnai chini Energy, chini Madam Energy, TWF ni GS no. Ha? Ang jora yapharnai tabuk kok narwkna bagwi. Chini GS, TWF, Madam Energy. Puilano hambai. Chini TWF Foundation Day ni achukphang okrajwk, Block Committee ni President, bono paiphlaiya hambai, chobani chibai yapharo. Tai khulumung yapharo chini Sir MLA, borom gwnang Khatung Debbarma, chini Sir Khatung Debbarma no paiphlaiya hambai tai khulumung yapharo. Tai MDC chini Sir Uma Shankar Debbarma no bo khulumung yapharo. Tai TWF Central Committee ni Vice President, chini Madam Budulokshmi Debbarma, bono bo khulumung yapharo. Tai khulumung yapharo chini TWF Central Committee ni GS, chini Madam Urmila Debbarma no paiphlaiya khulumung hamjakma yapharo. Tai Sipahijola ni YTF District President, chini takhuk Babulung Debbarma no bo paiphlaiya chobani chibai. Tai TWF Sipahijola ni District President bukhukjwk, bono bo paiphlaiya hambai. Tai khoroksa khoroksa sinimung ang bumung saliya. Tamo hinkhe aswk borok kwbangma joto bumung khwna thangkha khe belai no time so. Borok ani kokno belai logri tongkha, bo kok logri tongkha hinwi borok ano chajakya phano wngwi mano, haiya diba? Aboni bagwi o monchono joto achukjak TWF tai joto parents body tai YTF sir songno tai madam songno ani khani hamjakma tai khulumma yapharo. Tai oro jotoni sai narwai okra wngkha chini moncholni tolao achukjak chini buma bodol song, norokno paiphlaiya hambai, jotoni sai norokno hambai ma yapharo, tamni hinkhe norok se o hall no mwchang rwnai, o hall no naithok rwnai, o program no mwchang rwui first ni hoite last porjonto norokno mwchang rwui thangnai. Norok kwrwi hinkhe chwng mwchangya, norok kwrwi hinkhe chwng gothokya, norok kwrwi hinkhe chwng kunu jagao phan kwrwi. Aboni bagwi ang norokno kha bai khuk bai hamjakma tai khulumma belai no paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma yapharo. Norok tini aswk sal satung kutung igwi tongo, satung tungya phano belai no sal ikjak. Kolom twi kwsa ongkhorwi phano norok tini rikutu bai kisi siblaiwi phano tini oro norok achugwi o moncholno tai o sobano mwchang rwmani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Chwng mwchango bubagrani daratwi. Chwng bwrwirok mwchango chini kanmung chumung bai. Chini kanmung chumung chwng chini tak borok chini rignai risa twiwi phaikha hwnkhe se chini Tiprasani sinimung tongo. Tini tamo sal? Ang ani buma bodolrokno kisa swngna muchungo. Tini tamo sal? Saidima? Tini tongthokmani sal, chini TWF achaimani sal, jotoni sal kotor, for Foundation Day. Chini TWF achaimani sal, belai no tongthokmani sal, chwng joto bwrwirok achaimani sal hwnjago, bwrwirokno songchamani sal hwnjago. Aboni bagwi chwng tini oro dukhu kok ya, kostoni kok ya, chwng tini oro kha thansanani, swranglainani, mwsalainani, rwchaplainani o sal si tini. Chwng tini o jagao kebono hamya sanani ya, kebono sechanani ya, chwng tongthoklaiwi tini oro last pandao chwng joto bukhuk song pal khe chwng mwsalaiwi o pandano pairinai hai se. Mwsai mano bwle na? Chini TWF achaimani sal norok swrangya da? Kha da swrang sagadi. Chwng tangwi chwlarok achaimani salno simi palainai sa, tongthoklainai sa. Chwng buma bodol achaimani salno bo palai di, tongthok di, mwsa di. Tini risi kalai mano, chajak yangwi mano, jelen chwngwi mano chini chwlarok, oro tongnairok. Wngthun, kase ongkhorwi phano, jolijagwi phano, chwng kiri kha hinwi phano kharwi thangthun. Hai phano chwng tini kwlwi rinai hai se. Chwng buma bodol bo kom ya. Chwng buma bodol bo kom ya hai se. Chini prithibi ha ama hinwi hinjago, babu de hinjak o prithibi no, o hano babu de hinjak, ama hinjago, bwrwi no wngna bwle na, bwrwi no wngna bwle prithima hinjakna le, prithipha hinjakya, prithima hinjago. Saraswati sabo, chwla da bwrwi sala, bwrwi da, hinkhe Durga sabo, Kali sabo, Lokhi sabo, nogo Lokhi nango, Lokhi nango, Lokhi sabo chwla da bwrwi? Bwrwi wngna bwle. Wngkha o Lokhi no borom rwdi, o Lokhi no kuchugo tisana khaidi, o Lokhi Saraswati chwng sikka nango. tongo hinwi Saraswati, ama Saraswati no chwng khulum laio. Boyo khum bok laio. Phiyaba bwskango ani ama chok chok tongnai, ani bohrok tongnai, ani hik tongnai no khe ang man sorman riya. Phiyaba ama Saraswati hinwi le khum bogwi khulumwi tonglaio. Haiya diba na? Nwng ama Saraswati no hamjakha hinkhe nini nogo tongnai ama no bo hamjakdi, nini nogo bahanok tongnai no bo borom rwdi. Hinkhe se ama Saraswati no hamjakma kwlaio, ama Lokhi no hamjakma kwlaio, Prithima no hamjakma kwlainai, ahaiya diba na? Tini culture no rwngnai sabo ba chini buma bodol. Tini oro phaiwi se chini MLA sir, chini sir Buddha, chini MDC, tai oro joto chwla rok tongnai nogo risa rok kaisa se twi de phaikha do sala sir. Sir MLA no kisa swngranai. Risa de twi phai. Kaisa phano risa twi phaiya nole chwng twi phaima hai khe. Chini oro bwrwi rok joto risa maya o moncholo. Ma de man bai norok joto maya nale hai phano. Chini culture no chwng hamjagwi narwkna bagwi chwng nogo phano chwng risa kaisa kaisa janja kanmung, Tripura dress khe Tripura dress, Jomotia khe Jomotia, Debbarma khe Debbarma, janja culture chwng janja risa twi phailaina bwle na, rignai kanwi phailaina bwle tak borok. Saboni hutwi o sinimung tongrwk, abo chwng ma uansuknai. Ang tini ang bwrwi hinwi, bwrwini uporwi, bwrwini bagwi, bwrwini bagwi kaham samani kok ya. Uchit kokno se sao, right kokno se sao. Bwskango chini bwrwi agokya hinkhe kuno samung successful wngya. Bubagrani program thangnaidi, jono soba wngthung, tamo agoni o, tamo khumulwngo, jekunu jaga jono soba wngkha hinkhe joto bubagrani warriors jwk rok buma bodol se chacha ruru khe bwrwi naithothok khe bango. Sabo kanwi thangba rignai risa, chwla rok de kanwi thangba, kanya nale. Chini buma wngkha jormo rwnai, ogo twiwi kosto khaiwi jormo rwui, palaui chikonni hoite kisio thuwi kwrano bwsano muthuwi, torwi logriwi twi phaio. Hai phano se bwsa chwla bai waisa waisa khe yak phirokjakna nango. Belai dukhuni kok. Bwsai bai hingka hingke mui thokya, som nangya, mui khangka, mai bwtwi rangya, mai kwrak wngkha, mai kepek wngkha hinwi bwsai bai bo satokjak di, bwsa chwla bai bo satokjak di. Chuak chakra khangka hingke chuak.